Hola, soy Fabián Bauleo y soy instructor del departamento de CESBI Argentina en la parte de experimentación. Hoy vamos a ver lo que sería chasis independiente, la importancia que tiene en el tema de reparación y en realidad por dónde podemos llegar a cambiar el repuesto en el caso de una colisión. Bueno, este tipo de chasis es lo más sencillo que hay. Hoy en día vienen en vehículos 4x4, en vehículos de carga, y es muy importante a tener en cuenta qué tipo de material tiene en el caso de los aceros y por dónde permite el fabricante la reparación. En este caso vemos una maqueta en la cual se cortó para poder mostrar la configuración que tienen hoy en día este tipo de chasis. Bueno, acá en este chasis independiente lo que vamos a ver hoy en día, las diferencias que tenemos con lo que era antiguamente el chasis. Antiguamente este tipo de chasis era un chasis rígido, con materiales muy rígidos, pesados, que en realidad no tenían deformación. ¿Qué vamos a ver hoy en día? Hoy en día nos vamos a encontrar, si miramos, zonas de deformación, materiales altamente elásticos, rígidos a la vez, y que en realidad a través de esa zona de deformación logramos que ante cualquier impacto en realidad la cabina por lo general quede intacta, siempre dependiendo de la velocidad del impacto. En estos casos vemos que la zona de deformación, aparte de tener quiebres o pliegues, nos encontramos también con orificios. Esos orificios en realidad están diseñados para que la carrocería, en este caso el chasis, se deforme programada y progresivamente. Eso es muy importante en el tema del impacto, que la carrocería accione de la manera que nos pidió el fabricante. Por eso, en este caso, lo que vamos a mostrar en este tipo de chasis independiente, la importancia que tiene el conocimiento de dónde poder cambiar la pieza para poder efectuar una reparación segura. Acá seguimos viendo los agarres que tiene la cabina, en este caso en la parte delantera, en la parte de lo que es la cabina, en la parte del piso, y después vemos en la parte de atrás, también tiene otro agarre, cerca de lo que sería la terminación de la caja, también con silent block, también con buje de goma, y esto en este caso vemos dos en el interior, y eso va a depender mucho del tipo de marca y modelo de la camioneta. Podemos llegar a encontrar, en vez de 4 en la cabina, podemos llegar a encontrar 6. Eso depende mucho del tipo de fabricante y la marca y modelo de la camioneta. Ahora vamos a seguir viendo los anclajes. En este caso es en la caja de la camioneta. A diferencia de lo que es la cabina, la caja tiene directamente los anclajes desde abajo del chasis y fijos a la caja de la camioneta. Vienen con unas gomitas intermedias para que directamente separe un material del otro, pero viene fijo directamente al chasis. Volviendo a lo que es la reparación del chasis, es muy importante que lo hagamos siempre en una bancada, en el caso que tenga distinto tipo de torsión o quiebre, y que lo hagamos con un sistema de medición. En realidad el sistema de medición lo que nos va a hacer es que lo podamos reparar y devolverle la originalidad en lo que es la medición de fábrica. Este tipo de chasis, como les dije anteriormente, son de materiales elásticos y sería muy complicado poder estirarlo y llevarlo al lugar si no tenemos las herramientas adecuadas. Bueno, ahora en este caso lo que vamos a ver en realidad es cómo viene el repuesto,
y algo muy importante que logramos acá en CESBI, que es la numeración BIN que se cambie de lugar, porque teníamos problemas con los modelos viejos, en este caso de Toyota, que la numeración BIN venía en este lugar del chasis, en esta sustitución parcial, y si teníamos alguna deformación o pliegue, en realidad poníamos en riesgo esa numeración porque teníamos que reparar sobre esos números y corría riesgo de que si se golpeaba algún número, el número después no sirviera. Entonces lo que llegamos a lograr desde acá, desde CESBI, es a través de los impactos que hacemos con los vehículos más representativos del mercado, impactamos una Toyota en ese momento que traía ese tipo de numeración y logramos a través de un informe que mandamos a Toyota de que se cambiara de lugar o de posición el número BIN. Hoy en día esa numeración BIN que venía en la parte delantera, hoy en día la tenemos en la parte trasera a la altura de la rueda. Esto es muy importante para poder realizar reparaciones seguras. Imagínense si hoy en día tendríamos ese inconveniente, sería muy difícil poder llegar a una reparación sin tener que tocar esa numeración. Bueno, ahora continuando con la maqueta, acá lo que vamos a ver es un larguero parcial de una Ford. En este caso, fíjense la deformación que tiene en la primera sección del larguero, y cuando fuimos a hacer la reparación nos encontramos con el problema que en ese momento Ford no comercializaba esta pieza como sustitución parcial y nos decía que teníamos que cambiar el larguero completo. Algo también para informarles es que desde CESBI estamos brindando cursos en todo lo que es capacitación en la reparación de este tipo de chasis, en las mediciones, en cómo cambiar la pieza, por dónde cambiarla, y algo muy importante para que la reparación en realidad sea una reparación segura.